Apni pani jai ase na? Hoi. Thik ase, mota manu bi kam ina kure. Hoi to. Maiki ke modot kure. Hoi to, maiki modot kuribo lage. Etu karne moi bi pani lobole jai ase to. Etu to bhal mota ase dei. Hoi. To maiki khan to pani ina utai. Kua laga ina pani utai. So guys, welcome back to my channel. Moi etia kot jabo koile pani jabole ase. To moi pani rasta bi dikhai dibo. Moi pani uta khan pura dikhai dibo. Apni khan sai thakibi dei. Guys, hey, moi khang bukina ase. Kilon bukina ase. To moi jam te eni dikhai dibo. To apni khan para rukina sai thakibi. Sabi, etu moikhan la rasta ase, pani rasta. Moi pani rasta khan pura dikhai dibo. To apni khan para bhal para sai dibi. To moi ta pani jai ase. Pani yate bi thau thau kuri ase dei. Thau thau kuri ase, moi dikhai dibo. Etu thau thau kuri ase. To takhan la ghor to pani osor te ase. To moi etia jabo. To apni kibi kobo na nokobo to? Ki kobo etu? Apni pani jai ase na? Hoi. Thik ase. Mota manu bi kam ina kure. Hoi to. Maiki ke modot kure. Hoi to, maiki modot kuribo lage. Etu karne moi bi pani lobole jai ase to. Etu to bhal kotha ase dei. Hoi. To maiki khan to birthday sabole ase na? Hoi. Etu karne mota to kam jabole ase. Hoi. Etu karne kam naja time te morning olop time ina pa time te. Hoi to. Koina pani 1 kilo no hole bukina rakhi dibo koina jai ase dei. Hoi, hoi. To apni bi thau thau kurina jungle jabo. Hoi to. Thik ase. To thik ase nohile no. To pani jai kena ahibo. Ena tuk pai de pani ase. Moi to khang bukina ase aru kilon ase. To sob para sai thakibi to moikhan ghor para kha pani ase. Moikhan para bhalke moi la kilon ektai bukina ase, up ase, etu karne ektai bukina ase. To apni khan bukina sai dibi koina aru moi etu pani etia bukina jabo. Jai etu moi dikhai dibo. To moi pani utaise. To utai na etia jai ase. Rukhi na apni khan sai dibi. Upai nai to. Pani nai. Din te kam jabole ase. To maiki bacha duita ase. Chutu chutu. Kut naraki. Etu karne sam te to morning te to ena pani khan moikhan mota khan na, moi mota khan keno. To apni khan bhalke hunibi. Moikhan baba khan to kuti bi jaile bi, hajira jaile bi, office khan jaile bi, maiki joldi uthi na baba khan to ekdom deri deri uthi de. Deri uthi baba khan to apni khan to joldi uthibole try kuribi. To maiki bacha ke, maiki ke olop, maiki khan ke modot dibi. To yate kunba to maiki khan bi ena uthi kena pani ena jai ase. Moi bi pani jai ase. To etu karne baba khan ke kowa to maiki khan ke morom kuribo lage. Morning uthi na maiki khan logote sat dibo lage. To ena dise koile moikhan la maiki khan bishi ena khushi pabo. Etu karne takhan khushi pabo bole dise koile na, ghor te blessing bi hobo. Aro ki bhabana ase sob success kuri dibo Isor para bi. Mon mili na kita thakibo, yate bi Isor ase de. Etu karne apni khan baba khan morning uthibi, joldi uthibi, maiki ke modot dibi. Moi sabi toh iman up ase Rangkhang. Etu karne moi pani puka ta apni khan sabi. Moi nisina apni khan bi try kuribi de. Baba khan, ajikali laga baba khan alag, purana baba khan alag, hoile bi moi kobole mon jai toh, ajikali laga baba khan ke koi ase. Bacha duita, tinta, ekta ena thaka na, etu khan ke kobole mon ase de. Etu khan, apni khan deri deri uthi na na, face dhulai na na, bhat olop khai na jai jai, office khan hoile bi, hajira hoile bi, etu khan apni khan ke koi ase de. Moi nisina morning pani 1 kilon, 2 kilon uthai na rakhi dise koile, ghor laga kam olop kuri dise koile, maiki khan bi khushi pai. Etu apni khan bi etu ena kuribi, ena kuribo lage de. Ena moi koi ase de. So, sabi, ghor pongki ase moi etia toh. यानी हम हिंदी में बात करेगा थोड़ा, थोड़ा हमारा वीडियो में तो फनी तो होने चाहिए तो ना, फनी नहीं होने से तो आप लोग साया ही नहीं है। आप लोग, moi kobole mon jai toh, apni khan na sai na sabi, subscribe, subscribe kuribole na napahoribi de. Subscribe korile bi manu angchi subscribe kobole ulai. Etu karne apni khan etu dibole napahoribi. Sai na sai na, rukhi na sai thakibi, notun manu hoile mon di kena sabi de koi na moi request kuri ase.